ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ ສອງຄົນອ້າຍນ້ອງເຮົາຈະໄປຊື້ນ້ຳມັນເດີ ລົງໄປທາງໃໝ່ເນາະ ລົງໄປທາງໃໝ່ ມື້ວັນນີ້ຕັດໃໝ່ ລົດຊິຂຶ້ນໄດ້ບໍ່? Zoo sawv ntxov, mus rau roj sawv ntxov na, cov phooj ywg na, nrog wb mus txoj kev tshiab, nag hmo peb txiav tshiab ntawd seb mus puas laib na. Nkawd me ntsis ntxhab tsawv thiab tab sis cov tsheb no muaj four wheel, mi four wheel no, mi an muaj plaub, muaj four wheel, muaj plaub lub log khiav na. Xyov yog yuav muab hais cas na, muaj plaub lub log khawb na yom, nws txhua txhua lub tsheb mas yeej muaj plaub lub log khiav ib yam tab sis mas nws muaj pus kab tib mas ib txhia mas muaj nram pob tw khawb xwb tab sis cov no mas muaj pem taub hau khawb nrog thiab na. Nrog wb mus nce txoj kev tshiab. Ồ, mi mã lại thế à? Ồ, ຢູ່ນີ້ມີອັນທາງສອງທາງຫວາ? ນີ້ບ່ອນນີ້ໄປໄດ້ຫວາແມ່ນບໍ່? ທາງນີ້ໄປບ້ານເຂົາແມ່ນບໍ່? ເອີ ນີ້ໄປງານລະເບີດນີ້. ເອົາງານລະເບີດບໍ່? ໄທບ້ານເຂົາອັນແກ້ອັນມາເລີຍໄປໄດ້ ໄປທາງໃດຫວາ? ເອີ ເກັບມາປ້ານນີ້ຊື່ໆຫວາ? ອໍ ກໍສະແດງວ່າທາງນີ້ບໍ່ມີບ້ານໄປແລ້ວຫວາ? ເອີ ມີ ໄປທາງພຸ້ນໄປຕິ. ເຮີ ເຈົ້າເຊີແລ້ວວ່າໂຟວິນນະ? ຍັງຫວາ? ບໍ່ໃຊ່ເດ້. ແລ້ວໄດ້ບໍ່ບ່ອນນີ້ອະ? ເຂດແຮງ. ເຊີໂຟວິນດີດັບ. ເອີຍ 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 ເອີຍ. ໄດ້ເລີຍ. ໄດ້ແທ້ ຢູ່ພຸ້ນມັນຍັງໄປໄດ້. ແຕ່ຢູ່ພຸ້ນໄປທາງເກົ່າເລີຍເດ້ ຢຽດທາງເກົ່າແລ້ວ ອັນນີ້ດິນຍັງອ່ອນຢູ່ເດ້. ຄັນວ່າໄປໄດ້ຕອນນີ້ໄດ້ແລ້ວນະ. ໂດຍ ຍັງຟຣີໆຢູ່. ເອີ ໄດ້ແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍ ບາດນີ້. ເອົາເຊື່ອມຕໍ່ບລູທູດບໍ່ໄດ້ແລ້ວຫວາ? ເປະແລ້ວຫວາ? ບໍ່ໄດ້ເທື່ອ ໂຕນີ້ໃສ່ໂຟວິນແມ່ນບໍ່? ໂຕນີ້ເດແມ່ນຫຍັງ? ແອ ແອ ອໍ ໂອ້ຍ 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 ເອີ ເຈົ້າຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ ບ່ອນກວ້າງນີ້ຫັ້ນແຫຼະ. ຂ້ອຍຈະເອົາລົດມາໃສ່ນີ້ກໍໄດ້. Txog ntua lawm, txog ntua lawm, me tsheb khawb zoo nraug saum roob no lawm. Tiam sis cov me nyuam tsheb Vigo no, kuj tsis yog Vigo thiab, tsheb tseem thauj thawv roj no, yog ib lub thawv no ces rau roj ces thauj tuaj rau rau tsheb khawb. Tej no ces sawv ntxov tsees ces pom huab nti xwb cov me zoo phooj ywg. Mej nas mej noog mas kuj zaum puag tim tej tid tuaj xwb. Rau roj tas lawm. Tau roj no ces tso no, rau roj no. Tau roj no mas sab no mas los av tshaj plaws. Tus no yog peb tus phab xam pes, phab xam pes nrog kuv ua hauj lwm txog twg. Rau roj lauj, nws xa cov hauv nab mus los los lauj no thiab. Tab sis mas lawv mas yeej hais ncaj tias lawv kuj tau zoo thiab na, lawv phab xam pes txhais lus xwb ces lawv niaj hnub tuaj zov yus, khom ngan yus xwb. Lawv tuaj zaum zov yus ib hnub ib hnub ib hnub xwb mas muab hais los na, tab sis mas yog thaum twg hauj lwm phim phaj li cas lauj no ces Suav cem nws xwb. Suav kuj tsis hais yus, rau qhov yus yog tus lawv txib yus ua xwb na, ces thaum twg mus qhov twg phim phaj li cas lauj ces Suav cem nws. Nws kuj tau zoo nyob kawg tab sis nws kuj hais rau kuv tias laj nyob dhau, Suav, tej thaum Suav twb txib yus ua tab sis yus ua tag lawv lwm pab ho tuaj hais tias tsis yuav ho kom pauv phem mas nws ho ua li lawv phem tuaj ces ho nab tuaj ho nab cem nws mas nws kuj laj nyob kawg thiab. Yog cov phooj ywg nyob no tos lawv tuaj ces lawv txib ua hauj lwm xwb thiab, rau qhov wb kuj tuaj rau roj ces kuj muab hais los ces kuj yog 7 moos wb tuaj thiab tab sis tuaj rau roj tej tag lauj no ces kuj 7 moos tawm me ntsis kuj nws rov qab mus tos hua nab lawv tuaj ces los qhia hauj lwm ua ces mam ua hauj lwm thiab na, rau qhov lawv tsis qhia hauj lwm ces kuj tsis paub ua thiab. Hnub no ces tos saib lawv yuav mus khawb roob khawb hav qhov twg xwb ntag las cov phooj ywg. Khawb txoj kev no tshaj plaws lawm ces nyob tos saib lawv mus khawb roob khawb hav li cas rau li cas lawm xwb na. Wb rau roj kuj tsis puv thiab na. Rau roj ces lawv roj tsawg tsawg ces twb rau tsis puv thiab. Nim no ces tsuas kav li ib hnub xyov puas txog ib hnub thiab, kab tias ib hnub na, no yog puv nkaus no ces ib hnub thiab ib tav su no. No yog dej kub na, yog thaum twg dej kub nws nto los rau khij liab ces tsum no na, txhob ua hauj lwm ntxiv lawm. Yog tias yuav ua hauj lwm ntxiv ces lub cav nws yuav muaj teeb meem rau lub cav tsheb na. Ho roj ces los txog rau theem liab liab no, tej thaum nws kuj tuag tuag no kuj ua hauj lwm pab mas li 20 30 nas this kuj tseem laib, tab sis tsis xav pub ua lawm. Ib pliag nws teb nws dav kiag thiab ces lawv laij cua nyuab nyuab ces lawv cem yus tus tsav thiab. Thaum twg txog khij liab ces yus nres los lawv yeej hais tsis tau yus. Kev ua hauj lwm rau npaum li xav mas thooj li ntawd. Muab tsheb coj mus nres pem tom ntej tod thiab. Nyob rau ntawm no ces peb twb muab khawb thaiv kev lawm. ມີຫຍັງກໍເວົ້າມາໂລດ. ຄູ່ຫ້ອງເມື່ອວານນີ້ນະ ຄູ່ຍາວອີກເບີໜຶ່ງ 2 ແມັດ 3 ແມັດອີກ ແລ້ວກະຄູ່ເລິກອີກໜ້ອຍໜຶ່ງນະ. ຂຸດຕື່ນ 2-3 ແມັດຫວາ? ຂຸດຕື່ນເບີນີ້ 2-3 ແມັດ ແລ້ວເບີນັ້ນກໍ 2-3 ແມັດ ສອງເບີນັ້ນຄືກັນ ເພາະວ່າໃຫ້ມັນລົງຍາວ ມັນຍັງບໍ່ພໍລົງຍາວຊີ້ນະ ລົງຍາວໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໃຫ້ມັນຂຸດເລິກອີກໜ້ອຍໜຶ່ງຊີ້ນະ. ໂອ້ ທາງພຸ້ນກໍໄປບໍ່ໄດ້ໂລ ເອົາດິນຖິ້ມແລ້ວຈຶ່ງໄປໄດ້ອໍ. ພຸ້ນທາງນີ້ກໍ ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ ຂ້ອຍຂຸດທາງນີ້ ລໍຖ້າພວກເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. Cov tsheb no cov phooj ywg, muab txhia nej kuj xav paub tias cas pom cov koj tas no koj tsis qhia peb tsav tsheb li no ces sab laug no nws muaj tus no, sab xis kuj muaj tus no thiab na, kuj muaj tus no na ces yog koj muab sab xis no qoj mus li no no ces nws tus diav saum no na, nws tus diav saum no ua hauj lwm na. Koj qoj mus rau sab tod ces ua hauj lwm, koj rov qoj rov qab los no, koj qoj rov qab los li no na yom, ces rab diav no nws kuj los li no no xwb na yom. Koj qoj mus sab tod ces los, qoj sab no ces los, ho sab no kuj ib yam, sab no ces koj thawb mus no ces rab diav pem mus tod na ne. Ua li no, ces yus thawb tus no, yus thawb tus no ces nws ua ntawd, ces koj rub rov qab los ces nws los na. Zoo no na. Ho yog lub cev tig no ces koj muab tus no tig xwb thiab, koj muab tus no thawb rau tod na. Thawb no ces lub cev tig lawm. Ces rov qab rub los rau tom yus xub ntiag no ces nws kuj los, lub cev kuj los thiab na. Zoo no na. Ho yuav kom nws vau rau hauv no ces muab tus no thawb, tus sab xis no thawb rau hauv ces nws thiaj mus rau hauv. Ua no na. Tsa no ces nws kuj tsa los xwb thiab no na. Ces ib sab no ces muaj plaub lab npov na, ces muaj tag nrho yim lab npov. Ces koj muab ua hauj lwm coj los ua ke tag nrho mas koj thiaj ua hauj lwm laib no na. Sab ko taw no ces ua no ces mus tam sim no ces nws tig rau sab rov qab los ces koj rub no ces thiaj mus na, koj rub rov qab los tom yus no ces thiaj mus. Ho koj thawb mus no ces mus lawm thiab, tab sis lub tsheb no mas nws tig tau rov qab rov quav tib si, tab sis nws yeej muaj ib sab taub hau ib sab es pob tw tais tuas li os. Ces thaum twg koj ua hauj lwm ces tej thaum koj twb xav tias yog mus pem hauv ntej lawm tab sis koj tseem mus yuam kev teb mus tom pob tw lawm thiab no, nws yeej muaj tej thaum yuam kev tshuav li ntawd thiab tsav cov tsheb na. Tab sis koj twb toob kas na tias koj yuav mus pem hauv ntej tab sis koj tib tsuj mus nws ho pais tom hauv qab lawm no ces koj twb nres kiag tsum kiag koj mam pais rau qhov, koj mam rub mus rau qhov koj toob kas ntawd no na. Kuj lam muab qhia qhia rau ib co tsis tau paub xwb, ho cov paub los kuj thov zam txim pub thiab na. Ces lawv kuj yog txib kom kuv khawb qhov no ntxiv no na yom, khawb kom ib nyuag tob zog ntxiv thiab no. Thiab khawb kom ib nyuag deb zog thiab. Lawv kom kuv los ua ib qho hauj lwm nram chaw nram no ces los ua hauj lwm nram no me ntsis rov qab nce roob dua thiab. Muaj xaim fais tej no. Saum no muaj xaim fais na, yog tau muab niag no khoov mas thiaj li laib. Yuav cas tsis muaj sij hawm me me li, muab lub tsheb no ntxuav cov dej no me rau. Thaum twg tej thaum muaj sij hawm no, li muab tsheb no ntxuav cov dej no. Ua hauj lwm me ntsis ces siv rov qab nce roob lawm thiab no. Ces ib pliag zoj kom cas lawv tsis Hais kom yus los ua hauj lwm kom ncaj lub sij hawm thaum tav su ntawd yus thiaj tau los muab tsheb tu, ntxuav tsheb lawm. Los cov tej qib no, lawv tsis tuaj txiav thiab lauj. Muab txiav tsuag tsuag los as, txawm Suav them nyiaj lawm los Suav yeej tsis yuav na, ces yus tuaj mus txiav, Suav yeej tsis yuav cov qib no li os, cov kwv tij mab daum. Txawm Suav them nyiaj tas rau nej los nej cov tsij tuaj txiav Suav yeej tsis hais li os. Tseem ntau kawg nkaus. Cov tsheb no ces mus toj twg los tau li na. Tig luaj no ces pais toj no luaj. Cov teb tim no mas nkag nplho rau hauv mas xyoob ntoo siab li siab. Cov xyoob mas tham ma das tab sis cov ntoo mas siab tshaj plaws. Yus saib li no tab sis yus nkag kiag mus rau hauv mas hav zoov txias zias ho siab li siab. Yog hnub no tsis mus txiav lawv daim tawb qib na ces tag kis tau mus tho ib txoj kev mus rau sab tim lawv cov tawb qib. Tab tho mus rau qhov lawv tsis tau, rau qhov lawv txiav tas xwb na. Qhov lawv tsis tau txiav mas txhob rawm tho mus ib pliag ces muaj teeb meem thiab. Ces caum nrog kuv pais pem seb Suav ho yuav txib ua dab tsi thiab na. Puas tas ces kuj tseem hais tias los khawb ib qho me nyuam dawj rau lawv, txawb lawv lub me nyuam thaam roj nram chaw no ces los khawb zoj li 1 xuab moos ces twb tsis txog 1 xuab moos ces twb rov qab nce roob tuaj saum no dua thiab. Los khawb cov hav no pov tseg cov phooj ywg. ib tug hos nab Suav laus laus nyob zov kuv na, tab sis nws hnub nyoog twb laus laus lawm ces nws ho tuaj zaum puag sab tid, ua chaw tej pw zov yus na. Tus hos nab Suav laus no mas nws kaaj rau dab saib pob zeb los saib av, cov av zoo li cas, cov pob zeb zoo li cas nws thiaj li muaj kub no na. Ces nws kaaj rau dab ntawd heev ces lawv thiaj li coj nws tuaj. Ces nws lam tuaj nyob ntawm nab nkas no xwb os, qhov tseem ceeb ces yog lub sij hawm thaum yus khawb kiag tau tag nrho lawm lauj no ces nws mam li los nkag los mus saib cov pob zeb xwb no na. Ces nws yus khawb khawb mus txog tej qho no ces nws saib cov pob zeb tag ces nws hais tias tsis muaj lawm tsis khawb no ces yus tsis khawb lawm na. Ho nws hais tias, ub, phab no koj khawb mus no ces yus thiaj li khawb no na. Rau qhov nws kaaj rau dab ntawd. Suav mas, Suav nws yeej yuav yuav li ib tug kaaj kaaj saib av, ho ib tug yog tus ntsuas lub, nws ntsuas, nws muaj lub zoo li lub nws ntsuas ntawd thiab no na. Ho ib tug yog tus saib hauj lwm khoo nkas ntawd thiab no na yom. Ces ib qho hauj lwm no xwb tab sis mas lawv muaj txog peb plaub leeg los tej li ntawd thiab na. Ces tseem muaj phaj xav pes nrog thiab lauj no na. Ces ntxiv hua nab ces yog plaub leeg tsib leeg nkaus na. Ces tus muaj lub ntsuas ntsuas kub ntawd ntsuas tag lauj no ces tus ntawd nws tsuas qhia tias thaj tsam no, nej mus khawb rau thaj tsam no thaj tsam no na no na. Ces nws ho mus lwm qhov los, nws tsis yog ua rau peb ib pab no xwb, nws ua rau ntau pab no tus ntawd na. Ces ntshe yog loj lawv ntsuas ntiav nws tuaj ntsuas li ib hnub ob hnub tej ces nws pais rau lwm pab lwm qhov lawm no. Ces tshwj xeeb ces yog tus, peb muaj ib tug saib saib av ntawd nrog nraim peb na, tus ntawd ces nws hnub nyoog kuj laus lawm, nws kuj nrog nraim peb tas li xwb. Ces nws tias khawb qhov no, liaj tias nws mas nws yeej kaaj saib cov pob zeb, cov xaim kub los pob zeb, liaj av yog hom cov av zoo li cas thiaj li muaj tej ntawd, nws kaaj saib rau dab ntawd na ces lawv saib, yog nws hais tias qhov no muaj lauj no ces lawv nqa cov av ntawd mus ntsuas ces yeej yog muaj feem ntau kiag na. Ces nws hais tias qhov no tsis muaj lauj no ces lawv nqa coj mus ntsuas ces tsis muaj lauj no thiab na. Ces kuj yog kaaj kawg thiab na. Tus phub thaub Suav no mas nws tsis yog kawm ntawv txawj na, nws phaj xav pes, peb nyob nyob ua ke ces phaj xav pes nug nws ces nws tias nws yeej ua hauj lwm thaum nws me me, nws yeej tsis kawm ntawv siab tiam sis nws nrog nws cov hua nab lawv ntsuas av thaum nws tseem hnub nyoog tseem hluas hluas 20 tawm xyoo ntawd los laus li no na ces nws cia li kaaj mus rau dab no li lawm no na. Lawv ntiav nws kim kawg thiab na. Lawv ntiav tus vib xis kas saib av no xwb mas ib lub dis twb yog 60 lab nyiaj Nplog lawm na. Ces kuj yog ntiav siab kawg nkaus. Ces peb tus yawg loj kuj ntiav coob, ntiav ib tug phaj xav pes thiab, ho ntiav ib tug saib kub thiab ib tug ntsuas kub thiab li ntawd xwb na. Ho dua li cov ces yog lawv cov tib co hua nab nqis peev ua ke lawm xwb. Rau tus hua nab sib koom tes ua qhov hauj lwm no na. Xab phob peb pab xwb, peb pab mas nws yog cov hav maum me me xwb, nws tuaj hav maum ntawm npaum li xav loj xwb na.